أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Hazreti Ömer radıyallahu anh'unun zikri devam ediyordu geçen hutbelerimde. Bugün de aynısından bahsedeceğim. Hazreti Hafsa binti Ömer, Hazreti Ömer'in dünyadan rağbasız ve zühdünden bahsederek şöyle diyor. Bir defa babasına dedi ki, ey Emirül Müminin, muhatap olduğuna bir rivayeti vardı ki şöyle dedi ki, ey benim babam, Allah-u Teala rızkı genişletmiştir ve size zaferle bahşetmiştir ve çoklukla mal vermiştir. Neden? Niye güzel yemek yemiyorsunuz ve daha ince elbise niye giymiyorsunuz? Hazreti Ömer buyurdu, dedi ki ben senden karar isteyeceğim. Kararını. Hatırlamıyor musun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında ne kadar zorluklar vardı? Ravi diyor ki durmadan Hazreti Hafsa'ya bunu hatırlatmaya devam etti. Sonunda Hazreti Hafsa ağlamaya başladı. Sonra Hazreti Ömer buyurdu, Allah adına yemin ediyorum, benim gücüm var oldukça ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bakır'ın hayatının sertlerine katlanacağım ki belki onların rahat hayatına da belki katılabilirim. Bir rivayette şu dahi vardır. Hazreti Ömer Hazreti Hafsa dedi ki, ey Hafsa binti Ömer, sen kavminin hayır halını sevdin fakat babanın hayır halını sevmedin. Sen bana fikir verdin fakat benim iyiliğim değil bunda. Sonra dedi ki benim ailemin yalnız benim canım ve malım üzerinde hakları vardır. Ancak benim din ve benim emanetimde onların asla bir hakkı yok. Yani benim eda ettiğim emanet ve nasıl onu eda ediyorum. Onda senin bana bir şey söylemene gerek yoktur, bu konuda bir şey söyleyemezsin. Hazreti İkrima bin Halid beyan eder. Hazreti Hafsa ve Hazreti Abdullah ve ayrıca diğer bazı kimseler Hazreti Ömer ile konuşurken dediler ki eğer daha iyi elbise giyerseniz hak için kuvvetlenirsiniz çalışmak için. Hazreti Ömer dedi ki hepinizin fikri bu mu? Dediler ki evet. Hazreti Ömer buyurdu, ben sizin hayır halınızı anladım. Ancak ben her iki dostum yani Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh'u öyle bir yolda bıraktım ki eğer ben onların yolunu bırakırsam her ikisiyle asla birleşemeyeceğim. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanı tehlike zamanıydı. O zaman Resulullah Müslümanlara buyruklar verdi. Biz onlardan ders alabiliriz.
kendi yolu böyle aynı böyleydi ve hidayet dahi böyleydi. Şöyle buyurmuştu: birden fazla yemek yenmesin. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh bir hutbesinde beyan ediyor. Tehrike Cedid ile alakalı olarak. Her neyse diyor ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in direkt hidayeti vardı ki birden fazla yemek yenmesin. Talimatı buydu ve buna üzerinde duruyordu ki bazı eshablar guluv yaptılar bunda. Mübalağa yaptılar. Sonra erdiler. Hazreti Ömer'in önünde sirke ve tuz kondu. Dedi ki bunlar ayrı ayrı yemek niye kondu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir tek yemek yememizi emretmiştir. Kendisine denildi ki arz ettiler insanlar Hazreti Ömer'e, bunlar iki değil, bunlar birlikte bir yemek olur. Fakat dedi ki hayır, bunlar ikidir, ayrı ayrı. Hazreti Ömer'in bu fiili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi, hissi yüzünden mübalağa gibi görünüyor idese de galiba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu menşei bu değildi. Fakat bu örnekten bu anlaşılıyor. Kendisini görerek Müslümanlar sadece muhtaçtırlar. Ne kadar bundan bahsetti. Tekit etti. Hazreti Ömer'in mutalabasını ben yapmıyorum diyor. Hazreti Müslim diyor, ben demiyorum ki bunlar iki ayrı ayrı yemeklerdir. Sirke ve tuz. Fakat ben diyorum ki bundan 3 sene sonra bu arada ben bir yıl sonra tekrar ilan edeceğim ki 3 yılda korku durumu değişsin ve durumları değiştirilebilsin. Her Ahmedi bu savaşta bizimle beraber olursa söylesin ki bundan böyle yalnız bir tek yemek yiyecek. Yemek ve pilav ve ekmek, bu Tehrike Cedid'in ilan ettiği günlerinden bahsediyorum ben. Cemaat ve ihtiyaç vardı ki kendi masraflarınızı azaltın ve çanda verin. Allah-u Teala'nın lütfuyla şimdi durum değişiktir. Bu şimdi artık bu yasak yoktur. Ancak yine de israf yapmamalıyız. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh geldi. Ayet vallazina izâ anfakû lem yusrifû ve lem yakturu ve kâne beyne zâlika kavâma. Vallazina izâ anfakû lem yusrifû ve lem yakturu ve kâne beyne zâlika kavâma. Bunu tefsirini beyan ederek şöyle diyor. Allah-u Teala diyor ki eğer bir kimse Abdurrahman olmak isterse, Allah'ın kulu olmak isterse onun için şart şudur ki malını harcarken iki şeye baksın. Birincisi şu ki malında israf etmesin. Onun yemeği külfet ve lezzet için olmuyor. Kuvvet ve bedenin güçlüğü için oluyor. Onun giymesi süslenmek için değil, avratını korumak için ve Allah-u Teala'nın emre göre davranmak için olur. Eshabın emri gösteriyor ki onlar aynısı gibi davranıyorlardı. Hazreti Ömer bir defa Suriye'ye gitti. Suriye mülkesine. Orada bazı eshablar ipek elbisesini giyiyorlardı. Murad öyledir ki bir derece kadar içinde ipek vardı. Yoksa ipek elbisesi hastalık dışında erkeklerin giymesi yasaktır. Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki bunlarla kötü dedi. Dedi ki öyle şimdi rahat sever oldunuz ki ipek elbisesini giyiyorsunuz. Bunun üzerine onlardan birisi, ashablardan birisi elbisesini gösterdi ve anladı ki altında kalın bir elbise vardı. Hazreti Ömer'e dedi ki biz ipek elbisesi şu yüzden giymedik, biz onları seviyoruz. Şu gaye için ki bu ülkenin insanların tarzı öyledir. Ve çocukluğundan beri böyle emirleri görmeye alışıktırlar.
ki onlar çok şan ve şefkat ile yaşıyorlar. Biz de onların riayetiyle kendi ülkesini böyle değiştirdik. Yoksa asla biz ipek sevmiyoruz. Ashabın ameli gösteriyor ki israftan ne murattır? Bundan murad şudur ki mal öyle şeylere insan harcamasın ki onun ihtiyacı yok. Ve onların gayesi yalnız arayış, süslenme olsun. Allah-u Teala der ki İbadur Rahman onlardır. Allah'ın kulları ki mallarında israf etmezler. Onlar mallarını gösteriş için sarf etmiyorlar. Fayda için kullanırlar. Sonra mallarını öyle yere vermekten mani olmuyorlar ki orada vermek gereklidir. Ve o yani kavam yani orta bunun fayda vasıtası olsun. Mallarını öyle de yağma etmesin ki Allah-u Teala'nın menşeine tabi olmasın. Öyle de mani olmasın ki caiz haklarını dahi vermesinler. Bu iki şart İbadur Rahman için mal harcamak konusundadır. Fakat birçok kimse vardır ki ya israfa giderler ya cimriliğe giderler. Hazreti Ömer radıyallahu anh gösterişe o kadar muhalif idi ki düşman için bile sevmiyordu. Öyle bir elbise giyerek onun önüne gelsin ki şanlı olsun. Farsilerin kumandanı Hurmuzan'ın olayında onun detayı vardır. Ben daha önce beyan etmiş bulunuyorum. Burada ben az olarak bir kısmını beyan ediyorum açıklamak için. Tustur'un fethinden sonra Farsililerin kumandanı Hurmuzan silahı bıraktı ve kendisini Müslümanlara havale etti. Ve Hazreti Ömer'in hizmetine Medine'ye gönderildi. Medine'ye girmeden önce götüren Müslümanlar onun ibek elbisesini giydirdiler. Hazreti Ömer ve Müslümanlar onun asıl heyetini görebilsinler. Hazreti Ömer'in önüne geldiği zaman Hazreti Ömer dedi ki Hurmuzan mıdır? Dediler ki evet. Hazreti Ömer onun ve onun vesini dikkatlice baktı ve dedi ki ben ateşten Allah'a sığınıyorum ve Allah'tan yardım diliyorum. Kafiledeki insanlar dediler ki bu Hurmuzan'dır. Onunla konuşun. Dedi ki asla. Kendi elbisesini ve mücevherlerini çıkarmadıkça bunlar çıkarıldığı zaman Hazreti Ömer ondan sonra kendisiyle konuştu. Hazreti Ömer'in aczı ve takvası konusunda şundan ishab edebiliyoruz. Urva bin Zübeyir'den rivayet vardır. Ben Ömer bin Hattab'ın omuzunda bir su bidonu gördüm. Dedim ki Emirül Müminin sizin için bu uygun değil. Dedi ki taifeler itaat ederek bana geldiler. Değişik kavimlerin taifeleri itaat ederek benim kalbimde büyüklük hissettim ben. Onun için bunu kırmak gerekli gördüm. Bu büyüklüğü. Bu büyüklük niye doğdu? Ben düşündüm ki ben o zaman şöyle yapayım ki su bidonunu omuzunda götüreyim. Hazreti Yahya bin Abdurrahman bin Hatim babasından rivayet eder. Bizler Hazreti Ömer bin Hattab ile birlikte Mekke'den kafile ile veri geliyorduk. Zacnan'ın dağlarına geldik. Orada insanlar durdular. Zacnan Mekke'den 25 kilometre mesafede bir yer vardır. 40 kilometre mesafede. Diyor ki Hazreti Ömer buyurdu. Bu yerdeki o vakti ben hatırlıyorum ki babam Hattab'ın develerini ben yürütüyordum. Ve babam çok sert birisiydi. Bir defa ben bunları üzerinde odun götürürdüm ve ikinci sefer ben o odun götürürdüm. Bugün durum böyledir ki insanlar benim bölgemin en uzak yerlere kadar yolculuk yapıyorlar ve ben çok büyük bir bölgenin hakimiyim. Yöneticisiyim ve uzak mesafelerde yolculuk yapıyorlar ve benimle görüşme geliyorlar ve dünyanın hiçbir yükü yoktur ki benim üzerimde hükümet yapıyor olsun.
Sonra dedi ki la şera feya fîmâ tara illa beşâşeta kullul ilahu ve yudil malu vel veled. Yani senin gördüğün her şey onun gerçeği yoktur. Gelip geçici bir mutluluk dışında yalnız Allah-u Teala'nın zatı baki kalacaktır. Mal ve evlat fena olacaklardır. Hazreti 1. Halife radıyallahu anh bir yerde buyuruyor. Bu konuda Hazreti Ömer hacdan geri gelerek bir ağacın yanında durdu. Hazreti dostuydu. Sebep sordu. Dedi ki bir zaman idi ki ben bir o devesini otlatırdı ve burada benim babam bana çok kızmıştı. Ve şimdi öyle bir zaman var ki deve ne? Bir yüz binlerce insan benim için can vermeye hazırdırlar. Bu konuda Hazreti Müslim radıyallahu anh diyor ki bu acayip değil mi ki deve otlatan büyük bir padişah oluverdi. Yalnız maddi padişah olmadı, manevi olarak dahi. Bu Hazreti Ömer dedi ki başlangıçta deve atlatıyordu. Bir defa hacca gitti. Yolda bir makamda durdu. Aşırı derecede sıcaklık vardı. İnsanlar hissettiler fakat cesaret edemedi ki niye burada duruyorsunuz? Sonunda bir sahabi Resulullah'ın çok dostuydu ve fitne konusunda ona sorardı. İnsanlar dedi ki siz Hazreti Ömer'e sorur ki burada niye duruyorsunuz? Onlar Hazreti Ömer'e arz etti. Gidelim burada niye duruyorsunuz? Hazreti Ömer buyurdu. Ben burada şu gaye için durdum. Bir seferinde ben yorularak burada yattım. Beni babam geldi. Beni dövdü. Seni bu gaye için mi gönderdim ki sen oraya git orada uyu. Deve otlatacağına. Bir zamanlar benim durumum böyleydi. Fakat ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i kabul ettim. Allah-u Teala bana öyle bir ecir verdi ki bugün yüz binlerce insana dersem benim içim can vermeye hazırdırlar. Bu olaydan ve bu gibi birçok olaydan anlaşılıyor ki ashablar ne durumdaydılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ittiba ile onun durumu ne oldu ve öyle bir dereceye ulaştılar ki bir başkasına hasıl değildi. Müslim diyor ki bu kıssa ben şu gaye için söyledim. Bakın bir deve otlatana din ve bilgi, dünya bilgisi o kadar verildi ki başka kimse onu anlayamaz. Bir tarafta deve ve keçi otlatana bakın. Nasıl bilgiden uzak görünüyor. Fakat diğer taraftan düşünün ki hala Avrupa'nın insanları kanunları biliyorlar. Hazreti Ömer'in yaptığı yasaya saygı ile bakıyorlar. Bir devenin otlatanı saltanat ne demektir? Fakat bakın onlar öyle bir şey yaptı ki bugün hala onun önünde başını eğiyor ve onun politikasını methediyor. Sonra bakın Hazreti Ebu Bakır mamuli bir tacir idi. Fakat dünya hayrandır ki ona bu akıl ve fikir nereden aldı? Ben söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'den her şeyi aldılar. Kur'an-ı Kerim üzerinde düşündüler. Onun için öyle bir şey buldular ki bütün dünya onu bilmiyordu. Kur'an-ı Kerim öyle bir hissilattır ki onunla kalp eğer parlatılırsa öyle temiz olur ki bütün dünyanın bilgileri orada görünür. Ve insan üzerinde öyle bir kapı açılır ki başka birisinin mani kalbe indirilen insan o bilgilere mani olamıyor. Onun için insan için gereklidir ki Kur'an'ı okusun ve üzerinde düşünmeye çaba sarf etsin. Hazreti Ömer'in aczı konusunda bir rivayet şöyledir. Cübeyr bin Nufeyr rivayet eder. Bir cemaat Ömer bin Hattab'a dedi ki Emirül Müminin Allah adına yemin ediyorum hiçbirisini sizden daha fazla insaf eden münafıklara sert davranan görmedim. Siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra insanlarda en iyisiniz. O bin Malik dedi ki Allah adına yemin ediyorum. Söyleyene dedi ki sen yalan söyledin. Şüphesiz bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ondan daha iyi birisini gördük. Hazreti Ömer dedi ki kimdir o? Dedi ki Ebu Bakır. Hazreti Ömer dedi ki doğru söyledi. Ona dedi ki sen yalan söyledin. Allah adına yemin ediyorum ki
miskten daha temizdir Hazreti Ebu Bakır ve ben sapmış birisiyim. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki hadislerde vardır. Bir defa Hazreti Ömer Hazreti Ebu Bakır'ın bir şeyin üzerinde kavga etti. Tekrar çoğuldu. Hazreti Ömer'in hiddeti vardı. Hazreti Ebu Bakır'dan ayrılmak istedi ki boşu boşuna kavga büyütmesin. Hazreti Ebu Bakır gitmek istedi. Hazreti Ömer onun gömleğini tuttu. Benim sözümün cevabını ver. Hazreti Ebu Bakır oradan gitmek istedi. Kendi gömleği yırtıldı. Oradan evine gitti. Fakat Hazreti Ömer şüphe etti. Hazreti Ebu Bakır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e beni şikayet etmeye gitti. O da arkasından gitti. Ki ben de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hizmetine kendi özrümü söyleyeyim. Fakat yolda Hazreti Ebu Bakır Hazreti Ömer'in gözünden kayboldu. Hazreti Ömer düşündü ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna şikayet etmeye gitmiştir. O da doğru Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine gitti. Oraya giderek bir de baktı ki Hazreti Ebu Bakır orada yoktu. Fakat onun kalbinde nedamet vardı. Dedi ki ya Resulullah ben hata yaptım. Ben Ebu Bakır ile sert davrandım. Hazreti Ebu Bakır'ın asla bir suçu yok. Suç bendedir. Hazreti Ömer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine gittiği zaman Hazreti Ebu Bakır'a birisi söyledi. Hazreti Ömer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında sizi şikayet etmeye gitmiştir. Hazreti Ebu Bakır'ın kalbinde çıktı. Benim kendi beraatim için gitmem lazım. Ki tek taraflı söz olmasın. Ben de fikrimi ileri sürebileyim. Hazreti Ebu Bakır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine meclisine vardığı zaman Hazreti Ömer arz ediyordu. Ya Resulallah ben hata yaptım ki Ebu Bakır ile tekrar ettim ve onun gömleğini yırttım. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyduğu zaman öfke yüzünde belli oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ey insanlar ne oldu size? Bütün dünya inkar ediyordu. Siz benim muhalifim misiniz? O zaman Ebu Bakır dedi ki bana inandı ve her konuda bana yardımcı oldu. Sonra üzülerek dedi ki hala siz beni ve Ebu Bakır'ı bırakmıyor musunuz? Bunu diyordu ki Hazreti Ebu Bakır geldi. Budur gerçek aşkın örneği. Özür yapacağına benim suçum yoktu. Ömer'in suçu vardı. Hazreti Ömer geldi. O baktı ki Ebu Bakır içeri girdiği zaman baktı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbinde öfke var. Gerçek aşık gibi buna tahammül edemedi. Benim sebebimden dolayı Resulullah eziyet görsün. Onun için gelir gelmez Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde oturdu ve arz etti. Ya Resulullah Ömer'in suçu yok, suç bendedir. Hazreti Ömer'den rivayet edilir. Kadının cininin iskatı konusunda, diyeti konusunda fikir sordu. Mughira dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir köle ve cariye vermiştir. Hazreti Ömer dedi ki bir şeye şehadet veren birisi gelsin. Muhammed bin Meslem'e şehadet verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetindeydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle karar verdiydi. Yani bir zulüm yüzünden yahut zorla bir kadının iskatı olursa yahut iskat ettirilirse onun diyeti verme gereklidir. Her kim bu zulüm yaptıysa o diyet verecektir. Bir cariye ve köleyi azat edecek. Hazreti Ebu Said'den rivayet edilir. Ebu Musa Aşeri radıyallahu anh Ömer radıyallahu anh'dan onun yanında hazır olmak için izin istedi. Dedi ki Esselamu aleyküm ben içeri girebilir miyim? Hazreti Ömer kalbinde dedi ki şimdi izin istedi. Belli bir müddet sonra dedi ki sonra tekrar dedi Esselamu aleyküm ben içeri girebilir miyim? Hazreti Ömer yani cevap vermedi. Kalbinde cevap verdi. Sonra dedi ki 2 defa izin istedim. Belli bir müddet sonra sessiz kaldı. Sonra yine dedi ki Esselamu aleyküm. İçeri girmeme iznim vardır. Hazreti Ömer radıyallahu anh
2-3 defa talep etti izin. Abu Musa Eşeri radıyallahu anh geri geldi. 3 defa izin istedi ve cevap duymadı. Hazreti Ömer'in geri gitti. Hazreti Ömer radıyallahu anh kapıcıya dedi ki Abu Musa ne yaptı? Geri gitti dedi. Ömer dedi ki onu tekrar çağır ve bana getir. Onun yanına geldiği zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki ne yaptın? Dedi ki ben sünnete amel ettim. Ömer radıyallahu anh dedi ki sünnete mi? Allah adına yemin ediyorum bir delil göstermen lazım. Yoksa ben sana sert davranacağım. Abu Said Hudri diyor ki sonra bize geldi. O zaman biz Ensar'ın bir cemaatiyle birlikteydik. Abu Musa Aşeri dedi ki Ensar'ın cemaati. Siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisini diğerlerden daha fazla bilen değil misiniz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmadı mı ki al istizanu salasun izin istemek 3 defa olur. Eğer izin verilirse girin, eğer izin verilmezse geri gidin. Bunu dinleyerek insanlar gülmeye başladılar. Abu Said Hudri diyor ki ben başımı Abu Musa Aşeri'ye doğru yükselterek dedim ki bu konuda ne ceza görürseniz ben onda pay alacağım. Tamam ben şehadet vereyim ki doğru söylediniz. Ravi diyor ki Abu Said Ömer radıyallahu anh'ın yanına geldi ve bu hadisi kendisine söyledi. Ömer dedi ki doğru. Ben bu hadisi bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Sahih Müslim'de rivayet vardır. Hazreti Ebu Hureyre diyor. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in etrafında oturuyorduk. Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ömer dışında diğer insanlar da vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aramızdan kalktı. Fakat geri dönüşünde gecikti ve korktuk ki bizden ayrılmasın. Biz korktuk ve kalktık ayağa. İlk olarak ben üzüldüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aramak için dışarı çıktım. Ben Ansar'ın bir bahçesine gittim. Bunun Rijal'ın bahçesiydi. Ben onun da dolaştım ki kapıyı bulayım. Fakat kapıyı bulamadım. Sonra baktım ki suyun bir nehri bahçeye giriyor kuyudan. Ben ona girdim ve Resulullah'ın yanına gittim. Resulullah dedi ki Ebu Hureyre. Ben dedim ki buyurun. Evet ya Resulullah. Dedi ki ne var? Bana dedim ki siz bizim aramızda oturuyordunuz sonra kalkıp geldiniz. Ama geciktiniz dönüşte. Biz korktuk ki siz bizden ayrılmayasınız. Biz korktuk. İlk olarak ben üzüldüm. Ve bu bahçenin yanına geldim ve tilki gibi ben içeri girdim. İnsanlar arkamdan geldiler. Dedi ki Ebu Hureyre. Kendi ayakkabını verdi ve dedi ki beni her iki ayakkabını götür. Her kim sen görürse ve şehadet ediyorsa ki Allah dışında ibadet edilecek bir şey yoktur ve kalben buna inanıyorsa ona cennet müjdesini ver. Ben gittim. İlk olarak Hazreti Ömer ile görüştüm. Dedi ki Ebu Hureyre bu ayakkabı nedir? Dedim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayakkabıdır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir alamet olarak bana verdi. Ve her ikisiyle birlikte gönderdi ki ben kiminle görüşeyim? Şehadet ediyorsa Allah dışında bir ibadet layık başka birisi yoktur ve kalben ona inanıyorsa ben ona cennetin müjdesini vereyim. Bunun üzerine Hazreti Ömer Ebu Hureyre diyor ki Hazreti Ömer benim göğsümüne el vurdu öfkeyle. Ben düştüm. Dedi ki Ebu Hureyre geri git. Her neyse başkasına bir şey söyleme gerek yok. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna geri gittim. Ağlamak üzereydim. Hazreti Ömer dahi benim arkamdan geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Ebu Hureyre ne oldu sana? Ben dedim ki ben Ömer ile görüştüm. Siz bana verdiğimi ona beyan ettim. Benim göğsüme el vurdu. Ben yere düştüm. Dedi ki geri git. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Ömer böyle niye yaptın?
Hazreti Ömer dedi ki ya Resulallah benim annem babam size feda olsunlar. Siz kendi ayakkabıyla birlikte Ebu Hureyre'yi gönderdiniz ki kim görüşürse şehadet ediyor olsun ki Allah'tan başka ibadet layık yoktur ve kalbin inanıyorsa buna cennet müjdesini ver. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki evet. Onun üzerine Hazreti Ömer dedi ki Hazreti öyle yapmayın çünkü ben korkarım. İnsanlar buna güvenecekler ve amel etmelerine izin verin. Amel etsinler. Kendi iyiliklerinin buyruklarına göre amel etsinler. Bu daha iyidir ki gerçek mümin olsunlar. Yoksa yalnız buna kalacaklar ki la ilahe illallah demek yeterlidir. Cennetin müjdesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki tamam kalsın. Aynısını davranacağız. Çok dikkatli tabiatına sahibiydi Hazreti Ömer. Hazreti Ömer'den korkarak şeytan dahi kaçar. Bu konuda bazı rivayetler var. Sahih Buhari'de bir rivayet var. Hazreti Sa'd bin Vakas beyan eder. Hazreti Ömer bin Hattab Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e içeri girmek için izin istedi. O zaman Kureyş'in bazı bayanları vardı. Kendisiyle konuşuyorlardı. Ve masraf istiyorlardı. Onun sesi Resulullah'ın sesinden daha yüksek idi. Hazreti Ömer içeri girmek için izin istedi. Onlar hemen gizlendiler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Hazreti Ömer'e içeri girmesine izin verildi. Hazreti Ömer'e. Hazreti Ömer içeri girdi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gülüyordu. Hazreti Ömer dedi ki ya Resulallah siz daima gülesiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu kadınlarda ben hayret ediyorum. Benim yanımdaydılar. Sizin sesinizi duyduğu zaman hemen perdenin arkasına gittiler. Hazreti Ömer dedi ki ya Resulallah halbuki siz daha layıksınız ki sizden korksunlar. Sonra Hazreti Ömer dedi ki ey canlarının düşmanı kadınlara siz benden mi korkuyorsunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den korkmuyor musunuz? Dediler ki evet. Siz çok sertsiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Hattab'ın oğlu dinle. Elinde canım olan Allah'ın adına yemin ediyorum. Şeytan ne zaman senin yolunda yürüyerek görüşmüştür. Mutlaka yolunu bırakarak başka yola girmiştir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh beyan eder. Bir seferinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşrif buyuruyordu. Biz gürültü duyduk ve çocukların sesi vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktı. Orada Habeşistan'da bir kadın vardı. O dans ediyordu. Ve çocukların etrafındaydılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Ayşe gel ve bak. Ben geldim ve ben Resulullah'ın omuz üzerinde çenemi koydum. Benim çenem baş ve omuz arasındaydı. Baktı ki sen duymadın mı? Ben dedim ki daha hala değil ki bakayım ne kadar benim sevgim var kalbimde. Resulullah'ın kalbinde. Hazreti Ömer geldi. İnsanlar o kadının yanından kaçtılar. Hazreti Ayşe diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ben görüyorum ki cin ve insanın şeytanları Ömer'den kaçıyorlar. Sonra Hazreti Ayşe diyor ki ben oradan geri geldim. Hazreti Burada beyan eder. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gazve için çıktı. Geri geldiği zaman biz zenci kadın gelerek dedi ki ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ben minnet ettiydim. Karar verdiydim. Allah-u Teala selametle sizi geri getirirse ben sizin önünde şarkı söyleyeceğim. Davul çalacağım. Dedi ki nazar yaptıysan onu yap yoksa değil. O da davulla vurmaya başladı, çalmaya başladı ve Hazreti Ebu Bakir geldi. O davul vurmaya devam etti. Sonra da Hazreti Ali geldi, davula vurdu. Sonra Hazreti Osman geldi. Yine davula vurmaya devam etti. Sonra da Hazreti Ömer geldi. Davulu gizledi ve onun üzerine oturdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ey Ömer şeytan dahi senden korkuyor. Ben oturuyordum ki bu davul çaldı. Sonra Ebu Bakir geldi davul çaldı. Ali geldi davul çaldı. Osman geldi yine davul çaldı. Fakat ey Ömer sen geldin o da davulu bıraktı. Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'e dediydi eğer şeytan
seni yolda bir görürse başka yola giriyor. Senden korksun. Ve bundan ispat oluyor ki şeytan Hazreti Ömer'den küçük bir zelil, düşük bir namert gibi kaçıyor. Hazreti Ömer'in kalbi ve dili üzerinde hak ve sekinet konusunda Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir defa buyurdu. Hazreti Abdullah bin Ömer'den rivayet vardır. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Allah Hakk'a Ömer'in kalbi ve dili üzerinde cari etmiştir. Hazreti İbni Abbas kendi kardeşi Fazıl'da rivayet eder. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu duydum. Ömer bin Hattab benimle birlikte olur. Ben nerede istiyorsam ve ben onunla oluyorum nerede o istiyorsa ve benden sonra Ömer bin Hattab nerede olursa hak onunla beraber kalacak. Hazreti Ali beyan eder. Biz kendi aramızda konuşurduk. Sekinet Hazreti Ömer'in kalbi ve dili üzerinde cari olur. Hazreti Muslim Mevud radıyallahu anh beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir karısına dedi ki benim yol malzemesini hazırla, o da hazırlamaya başladı. Hazreti Ayşe dedi ki benim için bir şeyler pişir ve getir gıda o zaman vardı. O da tanecikleri çıkarmaya başladı. Hazreti Ebu Bakır kızına geldi. Hazırlıkları gördü ve sordu ki Ayşe bu nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yolculuk için hazırlıklar içinde midir? Diyor ki evet öyle bir şey görünüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yola hazırlık için söylemedi. Dedi ki bir savaş mı var? Dedi ki yok bilmiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki benim yol malzemeyi hazırlayın. Ben onu yapıyoruz. İkinci gün sonra Hazreti Ömer'i çağırdı ve dedi ki bakın görüyorsunuz ki Allah'ın kulları nasıl geldiler. Dedi ki bu olay oldu. Ve bana Allah-u Teala daha önceden haber verdiydi. Onlar isyan ettiler. Mekke'dekiler. Biz onlarla bir söz verdik. Sözleşme var. Şimdi imana aykırıdır ki biz korkalım ve onların cesaretini görerek onların mukabilesi için hazırlanmayalım. Biz oraya gideceğiz. Senin fikrin ne? Hazreti Ebu Bakır dedi ki ya Resulallah siz onlarla anlaşma içindesiniz. O sizin kavminizdir. Kavminize karşı mı çıkacaksınız? Hazreti Resulullah dedi ki biz kendi kavmini öldürmeyeceğiz. İsyancıları öldüreceğiz. Sonra Hazreti Ömer sordu dedi ki Bismillah. Ben her gün dua ediyorum ki bu bana nasip olsun ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kurmasında kafirlerle savaşalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ebu Bakır çok mulayimdir. Kavli Sadık Ömer'den çıkıyor dilinden. Dedi ki hazırlıklı olun. Sonra diğer kabilelere ilan gönderdi. Her şey Allah ve Resulüne inanan her bir kimse Ramazan'ın ilk günlerinde Medine'de toplansın. Ordu toplanmaya başladı ve birkaç bin ordu hazırlandı ve savaş için çıktı Resulullah. Hazreti Ebu Bakır ve Ömer'in üstünlüğü konusunda bir rivayet vardır. Hazreti Ebu Said Kudri'den rivayet var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi İlliyinden hiç kimse cennete bakacak onun yüzünden parlayacak cennet. Yani o bir sanki yıldızdır. Ebu Bakır ve Ömer onlardandırlar. Ve her ikisi ne güzeldirler. Ebu Osman'da rivayet var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Amr bin As'ı Zat-ı Selase'ye kumandan olarak gönderdi. Medine'den bir günlük mesafededir bir yer. O günlük mesafe yoluna göre. Vadi-ül Kura'dan önce bir kabile Zam bölgesinde bir kuyunun adıdır. Hazreti Amr diyor ki ben kendisine geri geldiğim zaman kendisine sordum insanlardan kimi fazla seviyorsunuz? Dedi ki Ayşe. Dedim erkeklerden kim? Dedi ki o Ayşe'nin babası. Sonra dedim ki başka kim? Dedi ki Ömer. Sonra birkaç erkeğin ismini söyledi. Hazreti Enes'ten rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhacir ve ensarlardan sahabeların yanına geliyordu. Ve onlar oturuyor oluyordu. Ebu Bakır ve Ömer
radıyallahu anhuma dahi olurdu. Oradan hiç kimse başını kaldırmadı. Ebu Bakır ve Ömer dışında. Bunlar ikisi Resulullah'ı görüyorlardı ve gülümserlerdi ve her ikisini görüyordu ve gülümserdi. Hazreti İbni Ömer'den rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün çıktı. Kendisi ve Hazreti Ebu Bakır ve Ömer camiye girdiler. Onlardan birisi sağındaydı ve öteki solundaydı. Ve her ikisinin elini tutuyordu. Dedi ki aynı şekilde biz kıyamet gününde kaldırılacağız. Abdullah bin Hantab'tan rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ömer radıyallahu anhuma'yı görerek dedi ki bunun iki kulak ve gözdürler. Hazreti Cabir bin Abdullah'dan rivayet vardır. Hazreti Ömer Hazreti Ebu Bakır'a dedi ki ey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sonra en iyi insan. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh dedi ki dinle. Eğer öyle diyorsan ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğunu duydum. Bir insana güneş doğmadı ki Ömer'den daha iyi olsun. Hazreti İbni Ömer'den rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ben ilk kişiyim. Yer onunla yarılacak. Sonra Ebu Bakır ve Ömer radıyallahu anh. Sonra ben Baki'ye geleceğim. Onlar benimle beraber kaldırılacaklar. Sonra ben Mekkelileri bekleyeceğim. Sonra haremen ortasında ben kaldırılacağım. Hazreti Abdullah bin Mesud'dan rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Sizin yanınızda cennettekilerin birisi geliyor. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh geldi. Sonra dedi ki cennetlilerden birisi size daha geliyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh geldi. Hazreti Enes'ten rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ömer hakkında dedi. Her ikisi cennetin ilk ve ahirin büyüklerin liderleridir. Peygamberler dışında. Hazreti Hüzeyfe'de rivayet var. Resulullah buyurdu ki bunlar benden sonra Ebu Bakır ve Ömer'e tabi olun. Hazreti Ebu Said Hudri beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Her peygamberin göktekilerden iki dostu olur. Yeryüzünden iki vezir olur. Göktekilerden benim vezir Cibrail ve Mekail'dirler ve yeryüzündekiler Ebu Bakır ve Ömer benim vezirlerimdir. Hazreti Hüzeyfe'den rivayet vardır. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında oturuyorduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben bilmiyorum. Ben ne zamana kadar aranızda kalacağım. Siz her ikisinin benden sonra her ikisine tabi olun. Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ömer'e işaret etti. Hazreti Ebu Bakır'dan rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün dedi ki aranızdan kim rüya gördü? Adam birisi dedi ki ben rüya gördüm. Güya bir mizan vardır. Tartı gökten indi ve kendinizi ve Ebu Bakır'ı tartır. Siz daha yüklü oldunuz. Sonra Hazreti Ebu Bakır Ömer'i tartılar. Ebu Bakır daha kuvvetli oldu. Sonra Ömer ve Osman'ı tartılar. Hazreti Ömer daha yüklü oldu. Ondan sonra terazi kaldırıldı. Ravi diyor ki biz kendi yüzünde kötülük amarelerini gördük. Başka bir rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rüyayı dinledikten sonra dedi ki bu hilafetler kime Allah-u Teala isterse ondan sonra padişahlık verecek. Abdülkhair diyor ki Hazreti Ali minbere çıktı ve dedi ki ey insanlar ben size Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra bu ümmetin en iyi insanı hakkında söylemeyeyim mi? İnsanlar dediler ki neden olmasın? Hazreti Ali dedi ki Ebu Bakır'dır. Sonra biraz sessiz kaldı. Sonra dedi ki ey insanlar ben size Ebu Bakır'dan sonra ümmetin en iyi insanı hakkında söylemeyeyim mi? O Ömer'dir. Ebu Cehfa diyor ki ben Hazreti Ali'den dinledim. Bu ümmete Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra en iyi Ebu Bakır'dan sonra Ömer'dir. Bu zikir daha devam ediyor. Gelecekte dahi beyan edilecek. Bu müddet devam edecek Hazreti Ömer'in zikri. Şu anda ben namazdan sonra bazı cenazeleri kıldıracağım. Onun zikrini yapacağım şimdi. İlk zikir Kamiran Ahmet Şehid İbn Nasir Ahmet Peşaver 9 Aralık Kasım günü muhalifler onun bürosunda
kurşun atarak kendisini şehit ettiler. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 44 yaşındaydı şehit. Peşaver'de bir Ahmedi Şefikur Rahman'ın bürosunda çalışıyordu. Muhasebeci olarak. Silahlı birisi geldi büroya ve kurşun attı. 4 kurşun aldı. Ve yerinde şehit oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ondan sonra katil kaçtı. Şehit merhumun ailesine Ahmediye cemaati, babası Nasir Ahmet Bey'in dedesi Hazreti Nebi Bakır Ömer Fatheddin Kadiyan'ın dinde Penny Banger'dan onun vasıtasıyla olduydu bunlar. 1902 senesinde Hazreti Akdes Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eli yüzünde biat ederek Ahmediye cemaatine katıldılar. Şehit merhum belli bir müddet sonra bir dükkan alarak kardeşi ile birlikte bir büro yaptı. Dükkan sahibi Ahmedi oluşu yüzünden bir gün için onu boşaltın dedi. Ondan sonra onun adını Hatm-ı Nübüvvet kondu. Bir dükkan alma konusunda muhalifler onu da boşalttılar. Evinin yanında büyük bir celsa yapıldı. Cemaat aleyhinde çok kışkırtıcı konuşmalar yapıldı. O kadar büyük celsa biz daha önce görmedik. Çok nefret ortamı ortaya çıktı o devirde. Şehit merhum privat bir şirkette muhasebecilik yapıyordu. Muhalefet yüzünden oradan bıraktı. Dediler ki sizin karakteriniz öyledir ki biz sizi bırakamayız. Birkaç gün için gelin fakat mutlaka gelin bize. Şehadet haberini geldiği zaman çok üzüntü içindeydiler. Şehit merhum çok iyiliklere sahibiydi. Babası diyor ki geceleyin geç gelmesi üzerine dedim ki niye geç geliyorsun? Dedi ki filan Ahmediye'nin muhalifi düşmanıdır. Bir gayri cemaatin ailesi onun bir bayanı var. Kan istiyordu. Muhalifin ailesinde birisinin kana ihtiyacı vardı. Ona kan verdim ve geldim. Konuşu geldiğim için dedim ki onlar zayıftırlar, fakirdirler. Onların karakteridir ve bizim kendi karakterimizdir. Daima hizmet için ileri saflarda bulundu. Cemaat hizmetinde elk olarak gelirdi. Ve kendisi daima hassas yerlerde dururdu. Sonra hicret için kendisine fikir verildiği zaman derdi ki eğer biz buradan gidersek zayıf Ahmedilerin meseleleri daha da çoğalacak. Çanda verme konusunda belli rolü vardı. Daima çanda ilk verenlerden olurdu. İlk olarak verildi. 12-13 yaşında bir defa mübahale menfilati için polis onu yakaladı. Ondan sonra ertesi gün çıktı. Ceza şehadetten 2 gün önce rüya gördü. Bir büyük bir bayan evini temizliyor. Ve diyor ki 4. halife gelecek. Diyor ki belli bir müddet sonra Amirul Muminin geldi ve şehit merhumun elini tuttu ve sevgiyle dedi ki biz beraber kalacak, sen benimle beraber kalacaksın. Fazl-ı Teala Allah-u Teala'nın lütfuyla vasiyet nizamına tayyidi herkese tarafından sevilen bir zat idi. Şerif-ü nefs uysal hilafeti çok seven bir zat idi. Fakirleri yardım eden bıraktı. Babası, annesi Nasir Ahmet annesi ve karısı ve 3 çocuk vardır. 13 yaşında, 11 yaşında ve 8 yaşında. Allah-u Teala çocuklara hafız olsun, koruyucu olsun ve hepsine hafıza ve sabır versin ve onlara mağfiret ve merhamet eylesin, derecelerini yükselsin. Annesi dahi hastadır, onun için dahi dua edin ki Allah-u Teala kanser hastasıdır, Allah-u Teala lütfu eylesin. İkincisi Doktor Mirza Nubayr Ahmed ve Ayşe Amber Seyyid bir kazada Amerika'da Milwaukee'de vefat ettiler her ikisi.
Doktor Mirza Numayr Ahmet 35 yaşındaydı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu merhum dedesinin babası Hazreti Miyan Muhammed Şerif Sahib Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisiydi. Ve merhumun ninesi Basri Abdurrahman radıyallahu anh'ın kızıydı. Dedesinin babası dahi sahabiydi anne tarafından. Birçok sahaba vardır, eshablar ailesinde. 2012 senesinde Amerika'ya geldi. 17 yaşında nizam-ı vasiyet nizamına katılmak nasip oldu. Kendisine Kaid Macid Khudamul Ahmediye hizmeti yapıyordu. Diyor ki merhum Milwaukee Camisi için yeni bir bina satın almak için yerel cemaatin en fazla çanda verenlerden birisiydi. Babası vardır, bıraktı. Mirza Nasir Ahmet. Sekreteri Murama İslamabad'dır şimdi. Annesidir. Regional Sadr Lajnadır. İslamabad kız kardeşi Nadiye ve 2 erkek kardeşi vardır. Karısı Ayşe Ambar dahi vefat etti. Kendisiyle birlikteydi. Seyyid Seccad Bey Japonya'nın kızı idi. Murabbi Japonya'da bizim Seyyid İbrahim'in kız kardeşiydi. Onun ailesine Ahmediyeti Seyyid Abdurrahim Şah Pagla vasıtasıyla öldü 1930 senesinde. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh Ali üzerinde biat ettiler. Söylediğim gibi bunun vefatı dahi kocasıyla birlikte 2 gün sonra vefat etti Ayşe Ambreen. O da şehit oldu. Merhume MT International faal bir üyesiydi ve benim hutbelerimin Japonca'ya canlı olarak tercümesini dahi yapardı. Ve başlıkları dahi koyardı Japon dilinde. Bıraktı babası Seyyid Seccad Ahmet, annesi Seyyida Durre Semin. 3 kardeş ve 2 kız kardeş vardır. Onun kız kardeşi İbrahim murabbidir Japonya'da, diyor ki birçok cemaat işlerinde bana yardımcı olurdu. Lecture Lahore bizim Allah'ımız konusunda, tercümesi konusunda yardım etti. Öyle tercüme yapardı ki biz daima hayret ederdik. Farmasi okuyacağına niye o kadar güzel tercüme yapabiliyor? Büyük ablası var Fatma. Diyor ki onun bir defter vardı kişisel. Tesadüfen bana geldi. 2 konu üzerinde olurdu her sayfa. Birisinde yazıyordu ki benim dünya hayatım. Biri üzerinde benim manevi hayatım. Dünyavi yolunda günlük hayat gaye için idi ve manevi sayfa manevi gayeler için idi. Ve cemaatin notları ve din bilgisi için vakf idi. Her sayfa çok güzel ve güzel bir şekilde yazılı olurdu. Düşünerek halifenin her kelimesini iyi dinlemek, ona göre amel etmek ve kardeşlerine dahi ona nasihat etmek onun özelliğiydi. Japon dostlarına dahi İslamiyet'in hikmet dolu talimatından vakfederdi. Allah-u Teala her iki merhumun mağfiret eylesin ve derecelerini yükseltsin. Bundan sonraki zikir Chaudhry Nasir Ahmed Karachi'de mal sekreteriydi. Kriftan Chaudhry Nasir Ahmed Rabbahan oğluydu. 69 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Vefat zamanında karısı ve kayınbiradiyle birlikte imamlık yapıyordu. İkinci secdede kalp krizi geçirerek Allah-u Teala'nın huzuruna geçti. Allah-u Teala'nın lütfuyla musiydi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam namaz durumundaki ölüme gıpta edilecek bir ölüm olarak beyan etmiştir. Chaudhry Nazir Ahmed Bey, onun babası, emekli olduktan sonra 25 sene cemaate hizmet etti. Naib Nazır Zanaat Vekili Zanaat olarak kaldı. Onun kardeşi, küçük kardeşidir. Chaudhry Naim Ahmed Afsar Khazanadır. Sadr Anjuman Ahmediye'dir. Bıraktığı karısı
Nusret Hanım, Nusret Nasir evladı yoktu. 1972 senesinde Karachi'ye ayrıldı. Orada ticareti vardı. Değişik durumlarda cemaate hizmet etmek nasip oldu. Olağanüstü bir şekilde hizmet etti. Allah-u Teala ona mağfiret ve merhamet eylesin. Ondan sonraki zikir Sardara Hanım Aliya Chaudhry Nabi Baksh Darrahmet Garbi Rabba geçen günlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun alakası Pathankot Zila Gurdaspur'dan idi. Hicret ederek Pakistan'a geldiler. Önce Sialkot, sonra Sindh. Anne baba ve bütün ailesi Şii idiler. 1949 senesinde ailesiyle birlikte Ahmediye cemaatine katıldı. Annesi babası dedi ki senin kocan kafir oldu, sen geri gel. Ailesiyle değil kocasıyla birlikte Ahmedi oldu. Diğer aile biat etmedi. Senin kocan kafir oldu, sen onu bırak. Bunun üzerine cevap verdi ailesine. Şimdi ben asıl Müslüman şimdi oldum. Sizin zamanın yanında ben yalnız sabah namazını kılıyordum. Şimdi ben 5 namaz hatta teheccüd namazını dahi kaçırmıyorum. Onun için geri gelmeyeceğim. Annesiyle görüşmeye gitti. Uzun zaman sonra fakat kalpleri yumuşamadı. Asla bununla görüşmek için gelmediler. Cemaati hiç seviyordu. İçtenlikle hilafete fedaiydi. Fakirleri seven iyi bir bayan idi. Musiye idi. Bıraktı. 3 oğul ve 4 kız bırakmıştır. Oğlu Doktor Abdurrahim Nusret Cahan'ın altında 5 sene Sierra Leone'da görev yaptı. Küçük oğlu Abdülhalik Nayir Murabbidir. Şu anda Kamerun'da görev yapıyor. Missionary in charge dahi, amir dahi vardır. Amel sahasında mesruftur. Meşguldür. Annesinin cenazesine dahi katılamadı. Allah-u Teala hepsine sabır ve hafsala versin. Merhumenin derecelerini yükseltsin. Amin. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر